mamma quante formiche rambo stai attento che ti mordono stai attento rambo guarda quante sono si stanno portando il giochino dentro la loro tana hai visto rambo quante formiche ma ma che fanno rambo tutte queste formiche che fanno stai attento che ti pizzicano la zappetta amore è rambo chi era che ha ringhiato rambo lea guarda qua guarda guarda amore guarda che schifo che stanno facendo queste formiche si stanno portando qualche cosa là dentro guarda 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 come impazziscono guardale nasina spostati ma sto facendo un video nasina guarda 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 come hanno spostato la codina del giochino un secondo le ho sfiorato e ce l'ho nel fazzoletto che fanno rambo le formiche ti distraggono gli altri gatti amore ti ho visto che l'interessato alle formiche ma amore che fanno sul fazzoletto sono da quante sono amore ti servono sui piedini amore stai attento stai attento amore stai attento guarda che sono tante nasina si sono messe nel fazzoletto le formiche guardale guardale amore oh nasina stai attento ti hanno punto ti hanno punto amore ti hanno queste formiche ecco che è arrivato suo fratello a prenderci lo sciroppino dai andiamo guarda quante sono sul ditino ce l'hai sul ditino la formica che schifo te la sei leccata guarda guarda sulla zampina ce l'hai sulla zampina che schifo che schifo guarda quante che fanno amore che fanno le formiche primo gattino che si interessa le formiche che fanno amore guarda quante sono guarda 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 qua qua rambo nel fazzoletto sì ci sono anche nel fazzoletto guarda nasina la smetti la smetti di rubare la scena nasina amore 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 guarda quante formiche amore mamma che grossa amore mamma stai attento amore che ti morte stai attento quante t'è salita amore sul piedino guarda quante formiche amore scappa scappa scappa